Bamon Bey LP School aputhak BJP asongjong lamklar kipi. Risim lapen raki ahormu kenep long. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. APHLC asongja atum Bamon Bey LP School along kahumri dam padosi kadure aputhak kepangdak pon ke kepachobei thektik lapen angkur kave alam binong pusi pherangke athengno BJP Diring Local Committee amei pu Rajen Ingti pen pangdak pon. Lason amo kevangve lapen ahok he alam kepangdak pon thapthedetji aphan BJP asongja Ingti asangho pen pangdak pon. Hanboka pen Birta Live pherangke Robinson Killing report. Aron nangkebi. Lasi labangso abangke APHLC atum inglong kedam mate meeting kedodam pen nangkevor ta alanglitum hadak condition abang chini pamesi labangso a Facebook page along setame ba birta along pusa pachethang along setame ning alangtum pi nangji apotlo. Mane haladak a condition kosonson ma laso abang arju pame mate lahai lang-et pensi alangtum pi nangji. Setame non abangke alanglitum langle thangthe mathathe kunke pensi labangso kepost abangke labangke chokche pusi neli ahin pen jongdam. Athe haladak abangke a school ingram sutlo tema building abang government pen mate SSA pen nangkimdetlo setame a school ke amastor abangke pini arni ta avelang lapen aphrang pen ta ave lapen te hadak a school amastor ketoiji anom ta purire. Lasi neli ahin pen pini Duarbagori pherangke bitung atum aphan kachopha pon pen lamklar kipi kangtung ke lalo je alanglitum labangso alam palirok mate education EM alam palirok ajoine si neli ahin pen ta lamklar pi kangtung lake non kedobom education EM Richard Tokbi aphrang hala setame Duarbagori lo Roton sir alangli education EM kedo ahut pen setame laso school abangke lapu-an vetlang. Ba lapu-an vetlo. Halaso ahut pen setame ave. Seta alanglitum abangke nonsi thekdam longchot. Halaso ahut pen ta laso school ke lapu-an vet. Lapen te hala Roton sir setame isi kipi nangji adim kalidet apotsi hala setame pidam thekthedetlo ba non kedobom mate non kekhibom sir setame hala kipi nangji along puridundedet apotsi pi thekthedetlo. Lasi non Diring along lason thakthak DPP mate SSA pen building kekim a school humpli ke aron along mate anom along puridun loksi non pagran-etlo. Langpuru LP School, Singnot Lekthe LP School, Bakhring Ingti LP School. Lake thom abangke neli ahin pensi neli bang SSA department mate education department pen isi proposal nanghangsi dak don ko-an doma school asomar mate student bang ko-an doma hadak school bohai un ma un-e ma pu lahai a proposal nanghang pensi pidunsi pini la humthom mate humpli school ke pini lo thanbomlo. Lasi hala abangke lahai aron along puridundedet apotsi neli ahin pen ta non ta klem un thekthedetlo lapen komat-mi a leader mo kaprek a in charge le nangtang seta hala abangke konane party atum le nangklem pusitame la abangke keklemji aron alongsi puridundedetji. Lasi neli ahin pen pini labangso alamthe aputhak lamklar kipi along abang lapu-ansi ington-iklo, kardom. Karbi Anglong arlo prekjam adim kakuruk padoponsi 6 SPBL ahele longponlo lapen inut aphan nep ingnang pontanglo pusi pherangke amei along Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pangdakpon. Sonsi raki ahormu aputhak ta kakuruk padoponsi Khatkhati along humni atruck along pen kuti throksi anbak drugs lapen tablets longponlo lapen bangkethom atum aphan nep ingnang ponlo pusi SP Saikia pen pangdakpon thu. News Desk Report, Birta Live. দুটা বিষয় লৈ মই আপোনালোকক দুটামান ইনফৰমেশ্যন দিব খুজিছোঁ। 1 নম্বৰ হ'ল, যোৱা এই নৱেম্বৰ মাহত এতিয়ালৈকে আমি স্পেচিয়েল DG এলৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে আমি এটা special operation launch কৰিছোঁ। যে যিমান ৱেপন আছে ডিষ্ট্ৰিক্টত, ইলিগেল ৱেপন আছে, আমি সেইবিলাক উদ্ধাৰ কৰিব চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু সেই উদ্ধাৰ অভিযানত এতিয়ালৈকে আমি ছটা SBBL গান আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ, লগত প্ৰায় 12-13 জাইমান গুলিও আমি পাইছোঁ। আৰু এটা কেছ ইতিমধ্যে আমি পঞ্জীয়ন কৰিছোঁ, আমি এজন লোকক ইতিমধ্যে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছোঁ। আৰু এই কাৰ্য আমাৰ অব্যাহত থাকিব। আৰু আমি আহ্বান জনাম, যদি ক'ৰবাত কিবা তেনেকুৱা ধৰণৰ তথ্য থাকে, আমাক গোপনীয়কৈ জনাব পাৰে, নতুবা আমাক মুকলিকৈ জনাব পাৰে, আমি বিহিত ব্যৱস্থা ল'ম। যিকোনো ধৰণৰ ফায়াৰ আৰ্মছ আমি বিচাৰিছোঁ যাতে কোনো ধৰণৰ ফায়াৰ আৰ্মছ কোনো ইলিগেল মানুহৰ হাতত নাথাকক, কাৰণ ক্ৰাইমৰ যিটো মূল কাৰণটোৱে হ'ল ফায়াৰ আৰ্মছ, মানে ৱেপন। গতিকে ৱেপনটো আমি ডিজাৰ্ম কৰি দিব খুজিছোঁ সকলো, যিমান এক্সট্ৰিমিষ্ট গ্ৰুপেই হওক বা বেলেগেই হওক। গতিকে আমি আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ জৰিয়তে আমি আহ্বান জনাইছোঁ, যদি তেনেকুৱা ধৰণৰ তথ্য থাকিলে আমাক জনাব, চ' that আমি বিহিত ব্যৱস্থা ল'ব পাৰোঁ। ইয়াৰ লগতে আমি আৰু এটা তথ্য জনাব খুজিছোঁ যে আমি ইতিমধ্যে আপোনালোকে গম পাই আছে যে ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে, ইলিচিট ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে আমি কণ্টিনিউৱাছলি আমি অপাৰেশ্যন চলাই আছোঁ আৰু তাৰে অংশ হিচাপে যোৱাকালি আমি খটখটিত এটা ডাঙৰ কনচাইনমেণ্ট আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। প্ৰায় 757 grams, 757 grams heroin আৰু 30,000 টেবলেট, দুখন ট্ৰাক আমি জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ আৰু তিনিজন লোকক আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ ইতিমধ্যে। আৰু এই আমাৰ এই যি ধাৰাবাহিক আমাৰ যি ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে অভিযান, এই অব্যাহত থাকিব আৰু আমি আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াইছোঁ, বিচাৰিছোঁ। Thank you. ড্ৰাগছখিনি মণিপুৰৰ পৰা কেৰি কৰিছে। আচ্ছা, যি ছটা SBBL গান আমি খটখটিৰ পৰা, খটখটি অঞ্চলৰ পৰা তিনিটা কৰিছোঁ, হয়। ডলামৰা থানা এলেকাৰ পৰা এটা কৰিছোঁ আৰু দুটা আমি ধনশিৰি এলেকাৰ পৰা কৰিছোঁ। ছাৰ, SBBLটো এইটো হস্ত নিৰ্মিত নেকি এইটো? নহয়, এটা হস্ত নিৰ্মিত আছিলে, বাকীকেইটা ফেক্টৰী মেড। এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাক ধৰক প্ৰাক্তন তথ্য পোৱা নাই এতিয়ালৈকে, আৰু আমি যদি তেনেকুৱা তথ্য পাওঁ, আমি বিহিত ব্যৱস্থা ল'ম। মানে আৰক্ষীৰ মতে ছাৰ, কাৰ্বি আংলঙত এতিয়াও মানে ইলিগেল ৱেপনছ আমি ভবা নাই, ইলিগেল আৰ্মছটোতো চব জেগাতে আছে। বা কাৰ্বি আংলং বুলি মই নিশ্চিতভাৱে কাৰ্বি আংলং বুলি ক'ব, কিন্তু তেনেকুৱা য'তে য'তে নাথাকক কিয় আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম যদি থাকে। Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbomtha Birta Live.